Цӕгат Ирыстоны кусы йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты театралон студи. Бынат кӕны реабилитацион центр «Алани-йы». Проект сӕххӕст кодтой президенты гранты фӕрцы. Студийы архайы дыууын сывӕллоны. Ӕвӕрынц спектакль «Ацӕмӕзы уадындз». Равдыстой йӕ Уырыссаг академион театры. Аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцыд, цӕмӕй уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацӕуын мӕ уадындз ацагурон, кӕд мын искӕмӕ ахауд. Мӕнӕ диссаг, уадындз ӕмӕ уадындз. Хинӕйдзаг Сырдон Ацӕмӕзы уадындз Лешийӕн радта. Уый бафтыд миты ныхсинмӕ ӕмӕ дзы уый та фӕлитой митӕ кӕнын райдыдта. Спектаклы сӕйраг сурӕттӕ раргом кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕтты театралон студийы ӕмӕ фольклорон кафты ансамбль «Ӕртхурон» архайджытӕ иумӕ. Спектаклы мидисмӕ гӕсгӕ Нарты адӕм кӕрӕдзимӕ фембӕлдысты уырысы аргъӕутты адӕмимӕ. Архайӕм мах къорд ӕмӕ йӕ ӕнӕниздзинад кӕй хъыгдары, ахӕм адӕм. Ӕмӕ уыдонимӕ иумӕ бакуыстам, иуылдӕр ӕй иумӕ сӕвӕрдтам, кӕмдӕр уыдон хъазынц, кӕмдӕр мах хъазӕм, кӕмдӕр та иумӕ. Равдыстмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой 6 мӕйы бӕрц. Сӕвӕрдта йӕ Пагӕты Фатимӕ. Рауад цымыдисаг. Сывӕллӕттӕ базонгӕ сты Нарты кадджыты хъайтартимӕ. Ацӕмӕз, Уырызмӕг, Сырдон, къулбадӕг ус. Режиссер спектаклы хъӕздыгдзинад нӕ фехӕлдта. Афтӕмӕй йӕм бахаста ивддзинӕдтӕ. Ӕрыгон архайджыты сӕйрагдӕр бӕллиц у адӕмон артисттӕ суӕвын. Сӕхиуыл кусынц, ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр сын ис. Уыцы театралон студи тынгдӕр уый тыххӕй конд ӕрцыдимӕ сӕ ныфс фидардӕр цӕмӕй кӕна ӕмӕ сӕхиуыл хуыздӕр ууӕндой ӕмӕ сӕ хъару, сӕ ныфс фидар уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ нӕ къухы цы хъуыдытӕ уыди, уыдон дзӕбӕхӕй бафтыдысты. Сӕхицӕн сӕ ныфс кӕй фидар кӕнынмӕ, сӕхиуыл кӕй баууӕндыдысты ӕмӕ сӕ зонддзинӕдтӕ кӕй равдисдзысты, уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты театралон студи байгом кодта реабилитацион центр «Алани». Центры цы дӕсны ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдон ӕнӕвгъауӕй сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕнынц кӕстӕртӕн. Сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц сывӕллӕтты барӕвдауын. Саразынц сын ӕппӕт фадӕттӕ дӕр, цӕмӕй сӕхи хорз ӕнкъарой ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Президенты грант кӕй рамбылдтой, уый фӕрцы сарӕзтой ацы проект. Студийы архайы фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр. Скодта сусӕджы лӕг. Эх, мӕ уадындз мемӕ куы уайд, уӕд ӕй бӕргӕ бамбар. Равдысты архайджытӕ дыууадӕсӕй. Уыдысты реабилитацион центр «Алани» театралон студийы артисттӕ. Цӕуы сыл 12 азӕй дыууын азы онг. Спектакль фенынмӕ Уырыссаг академион театрмӕ бирӕ адӕм ӕрбацыд. Се хсӕн хӕдзар-интернат «Узӕлд-ы» директор Хъӕцмӕзты Фатимӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс айста, цы арф хъуыды дзы ис, уый. От начала и до конца вот этого. Спектаклӕн йӕ райдианӕй кӕронмӕ мӕ зӕрдӕ кодта рухс. Цыма ис уымӕй хуыздӕр фӕлтӕрджын артисттӕ ӕмӕ музыканттӕ ӕххуысӕй йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ ахӕм театры сценӕйыл спектакл куы бакусой, уӕд. Раст профессионалон артистты хуызӕн хорз бацархайдтой, бӕрӕг у, стыр куыст кӕй бакодтой семӕ, уый. Мах хӕдзар-интернаты дӕр инклюзивон театр ис ӕмӕ мӕм абон фӕзынди иумӕйаг спектаклыл бакусыны хъуыды. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ахсджиаг сты. Реабилитацион центр «Алани» театралон студийӕн ацы равдыст фыццаг нӕу. Раздӕр дӕр архайдтой Нарты кадджытӕй скъуыддзӕгтӕ ӕвӕрыныл. Сӕ зӕрды ис ног спектаклыл кусын дӕр. Нӕ зӕрды ма ис скӕнын, кӕцы ран уже сӕ зонддзинӕдтӕ ӕвдисдзысты зарынӕй дӕр, кафынӕй дӕр, стӕй ма ноджыдӕр спектакль дӕр ӕвӕрдзыстӕм. Ныр та ацы хатт кукольный спектакль. Нӕ зӕрдӕ тынг дарӕм, что алцыдӕр дзӕбӕхӕй нӕ къухы бафтдзӕнис. Ног проект ныффыстам, арвыстам ӕй. Театралон студи нӕм ис, ныр та нӕм хъуамӕ уа творческий студи. Уыцы пълантӕ нӕ къухы. Аивадӕн йӕ тых ӕгӕрон у ӕмӕ кӕд ацы спектакль адӕмы зӕрдӕтӕм бахъара, йӕ сӕйраг мидис ын кӕд бамбарой, уӕд уый актертӕн уыдзӕн ӕппӕтӕй стырдӕр хӕрзиуӕг. Уазиты Зӕлинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.